קען מען רעדן א מינוט? יא, קום צו מיר אין אפיס לאמיר רעדן אין אפיס. די ארבעסט נאך פאר IPG די קאמפעני דא אויבן? Amazon company. יא. יא, איך בין די manager דארטן. איך בין טאקע א manager, איך מאך שיין געלט, אבער it's this time of year וואס איך איך I know how to maneuver this whole thing, איך קען נישט, no anything you can do, קענסט מיך העלפן מיט עפעס? Anytime. ס'איז פאר יום טוב יעצט און און I feel choked. Anything קענסט העלפן יעצט? Sure חיים. Oh, עס איז א. Let's do this another way. חיים, in the meantime, here you go.